vítam vás pri novom videu a dneska tu máme hru, kde kopneme priamaky. A tie priamaky musia byť dobré, samozrejme. Jak bude, neviem, bol nejaký zlý priamak, tak nedáme gol, bro. Ale tomu botovi, takže ešte nebude gol. Takže musíme robiť nejakých Prime Roberto Carlosov. Wow, tá zazvonila. Počkej, že by som to takto dal. Trošku nižšie. Ne takto. Teď tam za ním peťovicu. Co za prales? Oh my god! What? Když jsem teda úplně, že když to rozštípal, to nevím, branka, range, daň, co to je, zapadne do stěny. A jakože, no, cool. Teraz Messi Aldo. Aldo to má rád, pozorně jsem si poslal, to všiml na čuntě. Takže pár priamakov si tu kopneme, aby to vyjde pomalu pár minút. Chci money. Zmatě mi brám. Škoda, no. Jdeme na Kubu. Bombíry na Kubí. Škoda, jako. Tak zkusím to tak, jako minula. Trošku nižší, jak to. Zkusím takzvaně podkopnout stěnu. Či pod... No? What? To sú sami neskutočné priamáky. No, ak sa toto video páčilo, pokiaľ vám like, ďakujem.